Alum kơkuh bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ing, dah tơlơi yet lĕ, wơ̆t wê kơ ană ƀuôn sang ta ră anai hăng tơlơi mơthưr, kơ tơlơi pơhing phrâo, grăp hrơi mông, kơ ană plơi pla ta dŏ čang rơmang, lĕ dŏ kiăng truh kơ thŭn phrâo laih. Yua anŭn kơ truh thŭn phrâo anai jing blan 12, lơ 16. Tŏ mông anai, mơnit anai, mơnit pơanăp kơ ană ƀuôn sang ta lui yơh, kơ tơlơi prăp met, đa hmâo pran jua, đa hmâo kơ tơlơi kông ngăn, đa hmâo kơ tơlơi prăp met, sum ao čut. Yua anŭn tơlơi anai met wa ah, kơmơi kiăng thưr, hăng tơlơi phiăn, lĕ tơlơi hơdip kơ ta pô. Mơnit mông anai yơh, ƀing mơnuih soh sat, kơnuk kơna phung roh, ñu kiăng mŭt tơma, pơlĕ kơ ta mơ̆ng tơlơi soh tơ ñu hmâo dưm laih. Yua anŭn met wa ah, kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Ta kiăng thâo, tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mơ̆ng lợi dụng mông anai yơh. Ñu ba, mơ̆ng anai pơanăp, brơi kơ ană ƀuôn sang, hlơi ƀu hmâo mŭt tơma tơpul đaŏ kơ ñu pô ôh. Ñu kiăng ngă hiư̆m pă, hrơi Noel, ñu ba nao kơ ƀañ, ƀôdah lu, ñu ba đa ia prăk, đa pơdưm ƀing gơ̆ ñu tŭ jum laih, hmâo anăn tơ ñu laih. Ñu hmâo ngă ôh. Ñu hmâo tơčŏ ngui ôh. Tơ anŭn, brơi tơ ih thâo răng kơ tơlơi anai. Ñu anai mông anai, ană ƀuôn sang ta kơ mông kơƀah. Ñu či kiăng, ta kơƀah kơ tơlơi ngui ngor hơ̆k mơak kơ hrơi Noel. Samơ̆ ih thâo kơnuk kơna Yuan, Yuan lĕ ñu công an, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ thâo hmâo kơ hrơi Noel ôh. Kơnơ̆ng ñu ngă pơhmâo tui, mơak tui, kơ arăng đôč ñu kiăng pơsoh kơ ană ƀuôn sang, tăp năng kiăng pơrai tơlơi hơdip ană ƀuôn sang hlơi hmâo sổ đen hăng tơ ñu laih. Yua anŭn kơ tơlơi anai met wa ƀuôn sang, tơ ih thâo klă. Pă tơ ih nao, pă tơ ih dŏ, ih thâo kơ ih pô. Ñu ƀu hmâo lui kơ ih ôh. Hrơi ƀu hmâo Noel, ñu hmâo ngă ih, samơ̆ ñu kiă kriê ih. Laih dơ̆ng ñu thâo pia nao braih, ƀôdah pia ia prăk, ƀôdah pia kăn sĭn, ƀôdah pia nao ƀañ yơh ñu ngă. Hrơi hơ̆k mơak Noel ñu chúc mừng ih Noel mơ̆n. Anŭn yơh. Rĭm plơi, brơi ih thâo răng mông anai. Anŭn yơh, kơ tơlơi anai ñu mă tơlơi anŭn yơh, ñu nao pơdah ƀơi arăng ñu lĕ mơi thâo khăp ƀing mơnuih ƀu tơpul đaŏ, lĕ khă dah ñu ƀu hmâo mŭt kơ tơpul mơi tơ mơ̆. Ăt tơ mơi nao čŏ ngui mơi brơi ƀañ tơ ñu, mơi brơi prăk tơ ñu, ñu lĕ ƀu yơh. Tăp năng ñu brơi sum ao čut, prăp met kơ hrơi Noel. Anŭn ta ƀuh tơdah ñu ngă anŭn ta hmâo tơlơi mĭn mơ̆, ayŏng adơi. Hrơi đăm dih, hrơi đăm brơi blan đăm dih, yua hơget ñu ƀu ngă. Truh hrơi Noel lĕ kơ ñu ngă. Ñu ngă anŭn lĕ dah ñu brơi prăk ih, ih hmâo mă đôč ôh. Kiăng rơkiao kơ hrơi Noel mông anŭn ñu mơi ih nao pơ să, tăp năng ñu iâu ih nao pơ tỉnh. Ñu tơña ruă ruê tơm boh plơi ih hyu. Hăng hlơi ih hiăp, pô hlơi ih juăt. Anŭn lah, met wa. Mông anŭn ñu tơm tơlơi soh ih. Yua anŭn mơ̆ arăng tar ƀar lŏn ala anŭn arăng kơpŭ kơ hrơi lơ 25. Yua dah hrơi kơmpŭ kơ ană Ơi Adai hmâo trŭn lŏn ala. Yuan pia sinh nhật. Đón Giáng sinh lĕ. Yuan ta, ta thâo mưn, ta ƀuh klă ră anai. Tar ƀar lŏn ala arăng kơmpŭ kơ hrơi. Samơ̆ đối với Yuan anŭn lĕ ñu mông anŭn tăm ñu cơ hội ñu ba, ñu kiăng nao lăng ih, nao kơsem ih. Pô hlơi thâo ih juăt. Anŭn yơh. Yua tơlơi anai lĕ kơ pô kơ ƀuh kơ găn lu laih met wa. Kâo dŏ pơ ƀuôn sang mă mơ̆ng kâo thâo krăn kơ tơlơi hơdip Yuan anŭn mă mơ̆ng kâo 12 thŭn. Kâo ƀuh tơlơi hơdip Yuan mŭt tơma lu yơh. Laih dơ̆ng kâo ƀuh kơ tơlơi pơhiăp prŏ ang mă ñu ƀu djơ̆ tui kơ ñu pơhiăp ôh. Kơnơ̆ng ñu hơdip kơ ñu plư kơ ană ƀuôn sang ta pô đôč. Anŭn hơnai thâo ñu pơlŭm kơ ană tring plơi pla ta hơnai, tơm tơpul mŭt gah tơ ñu hiư̆m pă. Riêng kơ boh sang jơnum tơm ƀơi ñu brơi. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng hmâo hră mơ̆ng tơ ñu brơi. Ih brơi mơ̆ tui ih 100 kơ mơnuih ih iâu, ngui hơ̆k mơak sang jơnum. Ñu kơ hmâo anăn pơ ñu mơ̆. Djŏp plơi tăm hơnai ñu prăp met, kiăng đa braih, đa sum ao sô, sum ao čut, ñu ƀơ̆k đa ngot, đa rai yơh. tŭ jum ƀing mơnuih kơ tơlơi krăp kơ hrơi Noel. Yua anŭn lu mơnuih lĕ hiư̆m pă lĕ, ta mă mơ̆ hă, ta yua mơ̆ gơnam, tơdah gơnam ñu brơi. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui mĕt wa. Brơi ih thâo pơñen. Mă hă, ƀôdah ƀu mă, abih bang bruă ta khŏm thâo ta pô. Yuan pia linh cảm ta pô ta mă. Ta mă hiư̆m pă. Tơdah ñu brơi prăk, ta mă mơ̆n. Yua kơ ta mă, ta mă ta yua gơnam mơkăn. Ƀôdah ñu brơi braih, brơi hra ngot, brơi ƀañ ƀơ̆ng, lĕ tơdah ta đing, hiam biă ta lui ƀơ̆ng. Yua dah ƀing Yuan anai lĕ ih thâo laih. Tui kâo mơ̆, tui kâo pô, kâo ƀuh lu mơta kâo găn laih. Hlâo dih kâo dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam ñu ngă. Anŭn kơ tơlơi tŭm klum tơlơi yet lĕ anai ruă ruê kơ mơi mơtă prăp mĕt mơ̆ng anai prăp kiăng truh hrơi Noel kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng tơlơi đuaĭ hyu. Trưng pô dih, trưng pô anai. Ta khŏm dŏ hăng sang, laih dơ̆ng anăm mŭt tơma hăng tơlơi ñăm plư. Nao pơ dih nao pơ anai ôh. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu hmâo kơ hrơi Noel ôh. Yua dah kơ̆t ñu ƀu hmâo, ñu ƀu thâo krăn thâo hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ƀuh arăng ngă Noel ñu el tui mơ̆n. Ƀuh arăng lĕ đaŏ ñu đaŏ tui mơ̆n ƀing Yuan anai, Cộng sản anai. Anŭn mĕt wa. Anŭn lu mơta kơ mơi kiăng mơtă đaŏ miêt, đaŏ wa, đaŏ ayŏng, đaŏ adơi. Ƀu djơ̆ ih nao mơnuih tơpul lu ôh, ih hmâo Ơi Adai, ih pơhŏk mơak. Ih dŏ mơ̆ boh sang dua tlâo čô mơak mơ̆n. Yua hơget lĕ, mông anai yơh ñu jao čuh hluă. Mông anai yơh ñu kiăng kiă kriê ta, mông anai yơh ñu kiăng pơrai ta, mông anai ñu ĕp mơneč kiăng tlưh ta, tŭm ƀing hmâo sổ đen laih. Hlơi ƀing sổ đen anai, tŭm ñu glaĭ mơ̆ng Campuchia 2001. Ră anai ñu iâu glaĭ abih. Kâo hmư̆ kâo pơhiăp tăm hăng ană ƀôn sang ta. Yua hơget ñu iâu, tăp năng gơ̆ tha laih, tăp năng djai, tăp năng đa dŏ hơdip. Đa mơ̆ng sơđai gơ̆ nao Campuchia, lĕ 13, 15 thŭn gơ̆ nao Campuchia gơ̆ glaĭ pơ sang, kơ hmâo sang anŏ hă anai dŏ wê mơ̆n, dŏ nao iâu nao pơ xã, iâu nao pơ huyện, iâu nao pơ tỉnh mơ̆n. Yua hơget anŭn lĕ. Anŭn yơh, ñu lĕ hiư̆m pă, nhà nước khoan hồng laih. Xóa tội laih ñu lĕ. Ih ƀuh, ih dŏ hăng ñu thâo ñu iâu ba đời, bốn đời kơ abih mơ̆n, ƀu djơ̆ xóa tội ôh. Ñu ƀu thâo xóa tội kơ ta ôh, ñu lĕ ta soh, ta tơmŏt lĕ soh ôh, ñu dŏ yap ta soh nao mơ̆n. Ih lĕ ih hmâo ngă tơ mơ̆n. Ih hmâo đuaĭ tơ mơ̆n, samơ̆ amĭ ama ih ăt ñu iâu mơ̆n. Ñu iâu hơget, ñu iâu ñu mă cơ hội anai yơh. Ñu tŭm hơdră, ñu yap ta, mơnuih jing ƀu năng lăp ƀơi anăp tơ ñu ôh. Ta jing mơnuih ñu lĕ, mơnuih soh sat ñu lĕ. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai ƀing ih anăm thâo mơ̆ sa kơ mơi kiăng mơtă abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, dŏ anih kơnăp tap, pơ anih lŏn čar tơpơngư. Brơi ih anăm lĕ luh tơ ñu mơ̆ tơ ôh. Yua thŭn blan ih thâo. Khŏng phang. Mơ̆ng khŏng phang hơget, phŭn hla, ñu krô laih ñu tliu, tliu hơget, kiăm yan, ñu čơnăt đĭ yơh. Anŭn yơh bruă ta ƀu hmâo phara ôh. Ñu thâo tơlơi anai, Yuan anai ƀu djơ̆ ñu thâo ôh. Yua mơ̆ng arăng mă bruă mơ̆ng tơpul ƀôn gŭm arăng pơdah. Ƀu djơ̆ arăng pơdah ôh. Arăng pơdah kơ ñu thâo. Ană ƀôn sang ta mơ̆n dŏ. Samơ̆ tơ ñu lĕ ƀing arăng ƀu tơgŭm. Pô prŏng arăng mă bruă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Arăng hmâo pơdăp ôh. Arăng lĕ kơ tơ ñu. Laih dơ̆ng arăng čăm kra mơ̆ng thŭn 2024. Kơčưm mơ̆ng thŭn anai, arăng kơñăm kơ bruă kơ tơlơi geh găl ană mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pô phŭn pô lŏn. Yuan pô hiăp Yuan ñu lĕ người dân bản địa. Yuan ñu tĕ. Anŭn mơ̆ng anai mơi hơ̆k mơak, ană tring ƀôn sang brơi ih hmâo pran jua tơlơi čang rơmang. Laih dŏ tơgơ̆n, laih anăm rŭng răng, anăm hmư̆ hiăp tơ ñu plư tơ ih ôh. Yua dah kơ bruă hăng tơlơi ană ƀôn sang hmâo tơña Dega ta lĕ hmâo đuaĭ đač ôh. Amĭ ama ơi yă đưm đă ră hlâo djai, ƀu djơ̆ djai đuaĭ đač ôh. Djai lĕ ñu hmâo kơnăl. Anăm pơmĭn, anăm hmư̆ ôh ƀing phung roh, ƀing mŭt tơma akŏ Yuan. Laih dơ̆ng ñu lĕ bruă anai ta ngă lŏng ta bruă sô hmâo ôh. Hmâo ôh. Ñu hmâo bruă hơđăp kah ñu hmâo phrâo. Ñu hmâo hiện tại kah ñu hmâo tương lai. Anŭn brơi thâo pơñen anŭn. Anŭn bruă ta lĕ kơ ta kơčưm nao hăng tơlơi gum ta kơnơ̆ng gum gôp đôč. Laih dơ̆ng thâo pơlŏ gŭ tơdruă, bruă anai ta arăng tơpul phat kơđi, arăng či iâu pơƀut ta či pơkra amăng thŭn pơanăp ta sem lăng. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ayŏng Jrai New Free, tă kơ ană ƀôn sang hmâo tơña Dega ta. Bơni ră ƀă anih, bye bye.